Norok tabuk social media wo MLA Babu Ramapadha Jamatia ni gari accident ongoi mailing kheta wo kalai thamato nukhana. Kintu social media wo bini gari accident ongmano nugui belanya wananani kaisa mangpli kasai phakya borok rok bo accident ongma khanaoi bini kaham hamya singya kare ulta se chini MLA Babu Ramapadha Jamatia thota thikya amte haikese social media rogo comment rok khlai tongnai sibu norok nugui mankana video ni screen no baksa borok rok comment kai singmani thuda thikya hinui te baksa borok kaibo saka thike kaise hamkumu hinui te baksa borok rok kaibo saka je chanani mai tongku amoni bagui jom raja nargliya hinui te baksa borok rok kaiba hinui tongkha je nati theke chakhumu tere dino mai chaima khumu rok khunui comment rok khlailai tonglaikya gai norok mute hai comment rok nungman pore norok khai tamo wanchu kisa comment kai sadi tai mute hai apod bipod ni jora wo mute hai ke comment khaimano norok khai tamo sanani muchung amobo kisa norok comment kai sadi hingka kai paithaka amchungno sanai je norok ani video no chajakhai ani channel no chajakhai like subscribe share khadi mute hai tebo katal katal video rok manani bagui.